Ndai serial print hte pawng ai hpe ladat amyu mi hte naw mai pawng ai. Okay, ya ndai hpe anhte ni hpe naw shawng hpyet kaw na delete dip dat na. Okay. Ya gaw, gara hku pawng na i nga yang, ndai hku mahkra anhte pawng na row ni hpe kalang ta select jaw gaw, jaw sai nga yang, ndai kaw imagine sa htu ai, htu na me anhte ni ndai June nga hpe, June shata na manu hte, July shata na manu, ndai August shata na manu, September na dut ai manu, October na dut ai manu, November na dut ai manu, du ngut sai majaw, anhte ni control enter dip dat na. Dip dat sai nga jang mung dai customer 2, 3, 4, 5 na hpe kalang ta pawng wa ya ai hku re. Ya pawng dat ai ndai wa gaw, ya ndai sum function hte mung wa pawng taw ai hku re. Ya ndai sum function hpe mung, pawng ai ladat hte bai pawng na, ya ndai kaw e, ya na zawn, ndai customer 1, 2, 3, 4, 5 yawng na hpe pawng mayu jang, anhte ni ndai kaw e, ya na zawn slash shawng jaw na, jaw ngut sai nga jang, ni mya jin sa ka na, ka ngut sai nga jang, anhte ni gaw SUM sum ngu sa ka na, ka ngut sai nga jang, green point, dai ngut sai nga jang, ya mu taw ai, ndai June kaw na me e, ndai November du hkra hpe e, a jaw dat, jaw ngut sai nga jang, green point, na me e, control enter dip dat, dan jang e dai. Ndai function hte ya na zawn wa pawng dat ai ladat gaw, ndai wa hte wa pawng dat ai manu hte wa pawng taw ai hku re. Ya ndai serial print hte pawng ai hte ndai sum function hte anhte ni pawng ai hta e, jep ga nga yang, ya ndai customer 001 na matu, ndai June shata na hpe anhte ni gaw, re langai mi gaw, စာရင်းဖျောက် da nga jang, dai ndai kaw e manu yawm wa ai hku re. Ndai lahkawng gaw wa yawm ai wa pawng mat ai hku re. Npu na ni gaw n yawm ai hpa majaw nga, ndai customer 2, 3, 4, 5 hta e n hkra da shi ai majaw. Ya ndai kaw yu ga nga yang e, ndai constant hte pawng ai gaw manu n yawm ai hku re. Shi gaw, shi hte hpa n seng ai zawn, shi gaw tan taw ai hku re. Mi nnan e ndai kaw e pawng da ai manu hta shi gaw tan taw ai, dai majaw ndai constant ladat hpe gaw, ndai calculator pawng ai hku sha re ai majaw, ndai hpe gaw, ndai Excel hta malap kau nu. Ndai hku mung mai pawng nga ai hta chye da u. Okay, ya ndai matut na me e, ndai customer 002 hta e anhte ni, ndai July shata na hpe e, စာရင်းဖျောက် da ai ngu ga. စာရင်းဖျောက် dat sai nga dai, ndai kaw e manu kalang ta yawm masai. Yawm masai. Anhte ni, ndai customer 003 hta mung, ndai September na hpe anhte ni စာရင်းဖျောက် da ai ngu ga, ye n hpyau shi ai manu gaw ndai re yu da ga. Ya ngai hpyau dat sa na. Dai yu, manu n pung maw a sai hku re. Ya gaw control Z hte mi na hku bai dip da na. Tinang shachyan kau sai nga jang, ndai, ntsa na undo hte bai wa mai di la ai. Okay, ya ndai kaw e row number 1 hta e, anhte ni gaw ndai colon letter hte nau kap taw majaw, row number 1 hpe select jaw, jaw na me ndai home tab, ya mu taw ai, ndai cell group hta e, ndai insert nga kaw e kalang mi dip dat na. Dai jang shi ntsa e ndai laika n lawm ai, row langai mi lu wa ai hku re. Ya matut na me ndai row number 2 kaw na laika gaw title laika shatai na rai nga ai. Ya, ndai row number 3 hte nau kap taw majaw, ndai row number 3 gaw select jaw na me ndai cell group na insert na hpe dip dat na. Ndai laika n kap ai ndai row alut langai mi lu sai hku re. Okay, anhte ni laika ka da ai ndai row number 2 kaw na hpe anhte ni gaw, naku mouse hte e, ya na zawn, select wa gang maw wa na. Dai hku n rai jang mung, anhte ni gaw, ndai cell group hta e select jaw na me e, keyboard kaw na shift hte e, dip na me e, ndai right arrow hte anhte ni ya na zawn sa yang mai. Dai hku sa ngut sai na, anhte ni gaw, ndai ya mu taw ai, ya ndai home tab kaw na me e, ndai alignment group na, ndai merge and center nga hpe dip dat na. Dan jang e, ndai row number 3 kaw ya na zawn, cell group ni shi ga shi nga da de, ya ndai row number 2 kaw gaw, kachyi mi muk nga masai, hpa majaw nga ndai merge ngu ai gaw pawng kau ya ai nga sai ni hpe, pawng kau na me ndai center ngu ai gaw ndai laika hpe e ka-ang kaw e wa tawn ya ai nga kalang ta mu ai hku re. Okay, ya ndai laika hpe anhte ni gram na rai sai, shortcut key F2 hpe dip dat u. Dan yang ya na zawn ka sa mu sai, Control A dip u. Ding sai yang anhte ni color bang na rai sai yang ndai, ya ndai home tab kaw na ndai font nga kaw bai sa, sa ngut sai yang anhte ni gaw ndai hku bau hkra wa sai, bau hkra wa sai nga jang e, ya ndai color bang jang, ndai color kaw ai sa, ahkyeng hpe e ngai sa lata, tinang ra ai color lata, da ngut sai yang ndai underline ngu gaw npu kaw e myin ta ya wa rai nga, ngai ndai single nga hpe wa lata la sai. Dan yang ndai kaw mung myin ta tan taw sai. Ndai kaw gaw font size kalang ta lata la yang mai, font size hpe kaji tum yang ndai tinang htuk nu na hte wa di dat yang kaba wa sai. Ya ndai shara gaw font bai galai rai nga, tinang ra ai font hpe tinang mu hkra hkra mu. Okay, ndai font hpe ra sai majaw, okay, dip dat sa na. Ndai gaw ya na zawn lu wa sai hku re. Ya ngai ka ra ndai database hpe ngai select jaw ai ladat bai tsun dan na. Dai database hpe select jaw na matu anhte ni ndai ya na zawn cell selector wa galaw la, daw sai yang keyboard kaw na shift hpe, keyboard kaw na control hte shift hte dip da, dip da na right arrow kalang mi dip, dip sai nga jang anhte laika nga ai hte shi ya na zawn, anhte laika ka da ai column hte shi sa na ra ai. Dai ngut sai nga jang, control shift hpe n tat ai sha down arrow hpe dip dat. Ya ndai hku mung select mai jaw ai zawn, kalang bai anhte ni, ya ndai laika ka da ai ndai column hpang jahtum hta ya na zawn select wa jaw, wa jaw ngut sai nga jang, control hte A hte dip dat u. Ya na zawn mung select mai jaw ai hku re. Dai n re ai sha anhte ni mouse hte ndai left click hpe ya na zawn drag gang ai ladat hte mung wa mai select jaw ai. Tinang gaw ndai database hpe ya na zawn select ai ladat htuk manu ai wa la lang gaw, ya na zawn select ngut sai nga jang, ya anhte ni gaw ndai zaya soi na rai nga, base in kaw lawm ai sa la lang na nga jang, anhte ni ndai home tab, home tab kaw na me anhte ni ndai format table nga kaw e, ya na zawn wa kahtawk dat, kahtawk dat sai nga jang, ndai mana ga kaw na me tinang langai mi lata u, lata ai wa gaw, nang kaw wa shang na ra, ndai hku shang sai nga jang, okay dip dat u. Dan yang dai anhte lata ai ya na zawn du wa sai hku re ai. Ya ndai base in kaw lawm ai ndai hpe n ra nga jang, anhte ni myit ra, anhte ni sa di na matu shawng nnan select wa jaw, select jaw ngut sai nga jang, home tab kaw ai sa, home tab kaw sa na me anhte ni ndai editing group kaw na me ndai clear nga kaw ai sa, sa ngut sai nga jang, ndai clear format nga hpe dip dat u. Dan jang mi na hku bai lu wa sai hku rai dai. Ya gaw anhte ni myit ra hpe anhte zaya soi na re ai majaw, ndai rule number 4 hpe anhte ni gaw title hku tawn na re ai majaw, keyboard kaw na control shift hte right click hte right arrow hte dip nna me e, anhte ni gaw control, keyboard kaw na control hte B hte dip dat na, dan yang shi gaw bold byin wa sai hku re. Okay, ya gaw anhte ni ndai hpe mahkra hpe bai select na, ya gaw anhte ni mahkra hpe bai select na, select na me gara hku bai di na yin yang, ndai home tab kaw ai sa na, home tab kaw ai sa na me e, ya ndai font group kaw na me e, ya ndai myi juk kaw ai sa na, ndai bottom border nga kaw e wa kahtawk dat na, kahtawk dat na me e, ya mu gaw ndai all border nga hpe e dip dat na, dan jang anhte ni ya na zawn zaya hpe wa mu sai hku re. Ya soi da ai ndai zaya koi hpe anhte ni bai shaprai mayu nga jang e, data anhte shaprai mayu hpe select sawng jaw jaw ngut sai nga jang, ndai home tab kaw bai sa u, sa na me e, ya ndai myi juk kaw sa na me e, ndai no border nga ndai wa hpe bai dip dat u. Dan yang bai nga masai hku re. Ya dai hku n re ai sha shortcut key lang na rai sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na control hte 1 hte dip dat u. Dan yang ndai hku bau hkrap wa sai. Bau hkrap wa jang e, anhte ni ya ndai kaw e, ndai border nga kaw e, border tab nga kaw e wa htat dat u. Htat ngut sai nga jang, anhte ni gaw ndai kaw e color mai jaw ai hku re, ahkyeng lata na me e, outline kaw ya na zawn htat ai bang dat sai. Dai insert kaw gaw ndai n htat ai wa bang dat sai. Bang ngut sai nga jang, anhte ni okay hpe dip dat na, dip dat sai nga jang, anhte yaw, ndai htat ai wa gaw ndai she de rai na me e, n htat ai ni gaw kata de bang dat sai hku re. Ya la gaw, ndai kaw e, ndai color bang masai nga jang, control 1 dip dat u. Dip na me e, ya mu daw bau hkrap wa sai nga jang e, ndai fill tab kaw Sa ngu seng yang, tinang ra ai color wa bang u, wa select u, select ngu seng yang, anhte ndai gaw UU rai nga, UU bang jang gaw, ndai hku UU wa mu ai hku rai dai. Ndai hpe anhte ni, yu mi hte naw mai sa select ai, Control 1 dip u. Keyboard kaw na Control 1 dip ngu seng yang, ndai pattern style nga kaw bai wa dip, wa dip ngu seng yang, anhte soi dat ai, anhte lata dat ai pattern gaw ndai hku wa rai na ra. Dai re. Anhte lata da ai pattern hku shi wa kra ya. Ok, ndai hku re hpe anhte bai shaprai mi sai nga jang e, anhte ni shawng select u. Control A, select ngu sai nga jang, anhte ni ndai Home tab kaw na me bai shaprai na re majaw, mu taw ndai editing group kaw na ndai clear kaw sa na ndai clear format nga kaw dip dat. Dan yang, anhte la da mahkra shaprai mat sai. Lang, ya na zawn dan re, ya na zawn dan re column hpang jahtum ai kaw mi rai rai, ndai kaw mi rai rai, anhte ni sa lata na me Control A dip na ya na zawn select shang. Shang sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na Control 1 hte dip, dip sai nga jang e, ya ndai lak gaw, ndai border group kaw sa na. Ndai lata dat ai wa hpe anhte ni, ndai ni kaw wa hkawk dat. Tinang hkrai tinang soi ga rai nga. Ya dai lahkawng hpe akyang n tawn ai color gaw la na i, color gaw nang kaw rai nga. Color gaw aseng yawng gaw, aseng yawng la da sai. La da na me ngai OK dip dat sai. Dip dat sai nga jang e da. Ndai lahkawng hpe a jaw da majaw dai hku byin taw rai nga. Lang bai, Control A, Control 1. Ya na zawn wa bang dat, wa bang dat sai nga jang, myit na hte n pung sai. Ndai color la na gaw. OK, dip dat na. Dai yaw. Ka-ang kaw bai wa soi dat jang gaw, nding re ka-ang kaw wa tan taw hku re. Ya anhte ndai ntsa na wa hpe, ya ndai wa hpe color bang sai nga, Control 1. 1 dip na me ndai fill kaw wa sa na. Sa ngu sai nga jang, anhte ra ai color langai mi wa lata na. Ta ngu sai nga jang, ndai pattern style kaw e, anhte myi hta e, loi mi tsawm ai, tsawm dum ai hpe anhte ni wa mai la lang. Tinang myit ra le, ok, dai ra sai nga, ok, dip dat. Dan jang dai anhte lata ai hku design hpe anhte hkrai anhte wa soi ai rai nga. Ya ndai mu taw, ndai grid line ni hpe mat yu sai nga, anhte ni rau sa na, ya ndai view kaw sa na. Ya mu taw, ndai grid line nga hpe aman chyip shut kau dat. Dan jang mu taw, laika se koi ni n nga masai hku re.